שלום עליכם! איך הייס אסתר און דאס איז דאך פראסטע אידיש, דער פאדקעסט פאר אלע וואס לערנען זיך אידיש. היינט אויף דעם פאדקעסט וועט איר הערן דעם ענטפער צו אונזער שפיל, דאס הייסט דער מיסטעריעזער מענטש פון עפיזאד 4. און איך וועל אייך דערציילן אביסל וועגן מיין לעבן אין די לעצטע פאר טעג. וואו בין איך געווען? און מיט וועמען? איר זייט גרייט צו הערן אביסל אידיש? גוט! לאמיר הערן אביסל פראסטע אידיש. מיסטעריעזער מענטש, דער ענטפער. אינעם פריערדיגן עפיזאד האבן מיר געשפילט אין מיסטעריעזער מענטש. האט איר געטראפן דעם ענטפער? איך האב גערעדט וועגן א מענטש וואס איז געווען א שמוגלער אין ווארשע. ווער? זי הייסט וולאדקע מיד. וולאדקע איז געבוירן געווארן אין 1921 און פון דער היים האט זי געהייסן פייגעלע פעלטעל. ווען די נאציס האבן געבויט די געטא אין ווארשע האט מען אויסגעקליבן פייגעלע צו וואוינען אויף דער צווייטער זייט פון געטא מויער, צו וואוינען אויף דער ארישער זייט און העלפן אידן. פייגעלע האט גענומען א נייעם נאמען, וולאדקע מיד. וולאדקע מיד איז גאר אן אינטערעסאנטע פיגור אין דער אידישער געשיכטע, איינער פון די העלדן פון ווארשעווער געטא. זי האט געשריבן אסאך וועגן די אידן וואס האבן געקעמפט אין געטא, דער אונטערערדישער באוועגונג, און וועגן דעם גרויסן אויפשטאנד אין געטא. האט איר שוין געקענט דעם נאמען וולאדקע מיד? אז איר ווילט זיך לערנען מער וועגן וולאדקען, קענט איר ליינען איר בוך פון ביידע זייטן געטא מויער, אדער אויף אידיש אדער אויף אנדערע שפראכן. און איר קענט ליינען א קליינע מעשה וועגן שמוגלען דינאמיט אין אידישע קינדער ג'. ס'איז דא א לינקל אינעם טראנסקריפט. איך האף אז איר האט הנאה געהאט פון לערנען זיך אביסל וועגן וולאדקען דא אויפן פאדקעסט. כבוד איר ליכטיגן אנדענק. געדענקט איר אז מיין פארטנער ברענדי איז אן אמעריקאנער? יא, פון ארעגאן. און מיט אפאר וואכן צוריק זענען זייער עלטערן אנגעקומען אין אויסטראליע צום ערשטן מאל. יא, די מחותנים זענען געקומען. דאס הייסט אז איך בין זייער פארנומען. מיר גייען עסן אין רעסטוראנען, מיר קאכן און גייען שפאצירן אין שטאט, און די וואך זענען מיר געפארן אין זייער א באזונדערן ארט, ווילסאנס פראמענטארי. וואס? ווילסאנס פראמענטארי, אדער ווי מיר זאגן ווילסאנס פראם, איז א נאציאנאלער פארק דריי שעה פון מעלבורן, און איז זייער א באליבטן ארט. זומער צייט פארן מענטשן דארטן שלאפן אין געצעלט. און דאס איז אן ארט וואס איז אונז זייער טייער. פארוואס איז דאס ארט אזוי שיין? ווילסאנס פראם האט אסאך שיינע פלאזשעס. אבער נישט נאר פלאזשעס, עס זענען דא וועלדער און בערג, און מען קען גייען אויף פרעכטיגע שפאצירן. אבער וואס איז אמבעסטן געפעלן די מחותנים? די אויסטראלישע חיות אוודאי. ביי ווילסאנס פראם קען מען זעהן אסאך קענגערוען, פייגל אומעטום, וואלאביס, און וואמבאטן. יא, ס'איז טאקע א גוטע ארט פאר מענטשן וואס קומען באזוכן אויסטראליע, ווייל מען קען זיין זיכער אז מען וועט זעהן אלערליי חיות. מיר האבן אפילו געזעהן די גרויסע פייגל, די אימיוס. זיי זעהן אויס אזוי קאמיש. און מיר האבן געזען אזויפיל וואמבאטן וואס פרעסן אומעטום ביינאכט. און וואס נאך האבן מיר געטון צוזאמען? מיר האבן געפרואווט קויפן טיפישע אויסטראלישע זיסווארג פאר ברענדי'ס עלטערן, און אויך געקאכט בארבעקיו ווי מען טוט דא, און ס'איז דאך געווען א קליינער וואקאציע האבן מיר גוט אפגערוהט, געליינט ביכער, געשפילט ווערפל שפילן, און געכאפט א דרעמל יעדן טאג. דאס פארברענגען מיט משפחה קען זיין שווער, אבער מיר האבן געהאט א מזל, מיט אזויפיל חיות אומעטום האבן מיר נישט געדארפט רעדן צופיל וועגן דער וועלט. טייערע צוהערערס, נאך אן עפיזאד איז אויס. איך האף אז איר האט זיך עפעס געלערנט, און ביז מיר טרעפן זיך ווידער, זייט געזונט און שטארק.